Ka ngailut ka nam mite ho jouse, amasatah in hiche Golemu chi YouTube channel ana ve jing a, ana ngailu jing ho jouse ka lemna le ka jana sangpen kahin pe masa in, tunia hi ka koma hung tou i sopi pau hi phat chomcha hijongle kihoulimna i nei diu hintin, tuchung Kultu i boinau, ama tah hi atahsa tah jong boina muna ana um ahi jeh a chu, athusim chedol pa hi ama toh hin i kihoulim diu hin, chule ama a upa jong hi thina toh ahi in. Hiche thusim ho pa hi tunia hi nam mipi angsunga, nam mipi ho hetthei dinga hi ahin sei ding ahi in, hijeh a chu apat na pat na achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Tuhin i sopi pau toh hin kihoulimna ana nei tau hite. Nguna, phat masapen in o. Phat masapen in nangin jong na phat mantam tah nahin pe a na. Tunia Golemu chi YouTube channel a kihoulim thei a i um jeh in na chunga kipa thu kasei in na. Chule Pathen thangvahna kape ahi. Tunia hi na upa athina chungchon a nangma na tahsa tah a, tuchung galmite Tangkhul ten i bolnau hi na. Hiche athusim pa hi nangin jong akicheh thei pen a nahin sei dingin, amasapen in temna kahin nei na. Tuhin hiche ho jouse masang hin chun hiche Golemu chi YouTube channel a dinga hi amasapen nahi jeh chun na. Ipi le nangma changval kiphonna, na min, na umna, ji le cha na, ti ho hi hin sei in nang cheu teng le hiche athusim a chu lut ding hinte na, tun nangma changval kiphonna nei le chun kipa um inte o. Kipa um in, masapen in Golemu chi YouTube channel a U Khakhai ahi in, ama in tunia kihoulimpi dinga, hiche lai muna, Houlenphai a ka upa in muna, hung kimupi jeh in amasapen in ama chunga kipa thu kahin sei in, keima hi kahi ahile Golhang Lunminthang Haokip, 11 June 2026 a Kultu vangkhua thina Tangkhul hon eihung bulhu nauva, athipa Golhang Lunminthang naopa kahi in, kamin chu ahile Sasang ahi in. Keima jong hiche nikho a thilsoh ni chan geiya chu Kultu vangkhua nomtah a khosa a, lou lho thingpoh bol a hita chu hung kimangcha kahi in, ji le cha kanei tan, kaloinu min chu ahile Hatnei ahi in, cha thum kanei in, khat hi Lamka langa apalen tena kaumsah uvin, hiche lai muna, Houlenphai a apalen tena jong hin, abana pa khat aum in, chule keini toh kisinna lai chapang, naosen ti dam kum 2 vel khat jong aum in, thilsoh ni chan geiya chu keini toh kisin kahi. Hiche kahin phondoh ahi. Henge na, kipa um e na Sang na, tunia hi hiche chu nangma changval kiphonna ahi hintin na. Kultu akihal nikho hi, i nam mipi lungthim a hi kipuna soh kei hin na. Hiche chungchon a nang na upa ahi in chule aloipa ahi in na. Thi dan umchan pa chu i vet ding ahile hin, kipuna ahi in na. Hia chu koi toh hin kihoulim thei a, hitobang thu ho hi akisei thei dem ti pa hung kihol jing lai, eini ni kimuto a na. Tuna i kihoulim ahi in, tuhin thilsoh pa hi hoiya hung kipan a, ipi ti hung kipan ham, chule na upa le aloipa ipi ti thi ham na, ti pa hi nomtah in sei in lang na. Hichu nan sei chai le hicha kona chu thudoh ladoh thei um ham ti pa chu ina vet ding hintin na. Ipu ipa ten tapkong kihoulim ti banga khu nomtah in kihoulim ding hi na. Nang jong nomtah in sei in lang, nam mipi hon hin hicha kona hi jildoh thei tamtah um thei ding kagingcha in na. Tuhin seima bangin chun, athusim pa chu na. Apatna pat a, achaina chan gei hin sei le chun na, kipa um inte o Sang na. Hiche date 11 June 2026, Thursday hile kilom in, hiche nikho hi, jingkah pung 4 chat hi dam a pung vang chu akihet pon hijongle, alhangpi a chu khovah thin thin ahung hi jing in na. Hiche hi thilsoh nikho hi. Hiche jingkah matah ti ding ahi in. Ajing pel dihsat ho tilou hi. Thinglhang hijongle, phaicham hijongle, kithou ji lou lang hin che pa. Hiche hi melmaten chance alah u hintin. Hiche nikho thilsoh dan anung khu kikholna a khun akivetna hile, hiche ni masang a khu inlhang nung, Jingkah thilsoh ding hile tunin lha dung banga hi, in noi dung tokah hi, in lhang lang tokah kati ding ham hi, in gep lut u hi mai thei tan tin. Hiche jingkah matah hi, in gep lut uva, ka upa le Minlun, amani umna hi, keiho khu in umdan hi, ka kho umdan u hi lam khat bou ahin, hiche lam jet lam vei a hi, in su um jing ahin, lampi kikah a, galut sonna a in kiti ho hi umlou ahin na. Lhangpi khat hi, lampi ajung khat chepa hi. Jet na vei a hi kicheng jing in hiche a hin. Amani umna hi, houin hi, khotopi na um ahin. Khonah lang a hi, ground um ahin. Hiche hi, abana chu kho kipan ahin, hitia hi sohche ahin. Houin a pat, khoto langa pat a hi in thum, in khat, in ni, in thum, in li, in li na tokah, sese, hisap ma hi, hung soh u hile akilom in, lhum lam lang. Hiche lai hung soh u ahin. Ai dia khat teni thina in hi, in thum na ahin. A in li na pa chu, in hom ahin. Ahinla, khotopi na cheng teni chu, thunop mo lai hi jeh chun, phone line dihsat na hi jeh chun amani chu jan le hin, jingkah phat dang dang a hi, an ho, an le tui ho, in han a kihon han bang a hi na. Hiche, amani hi, hiche lai in a chu geh ji han hi jan le. Koima jong um som som lou hi a chu. Hiche lai in, Pu Thangbem te in, like, ahin, hiche lai tum lah sese, a pat a houin lang tokah sese chu, hung soh u ahin. Mun dang dang a vang chu, itobang a pang diu ham vang chu kihepon, alhangpi khat na chu, in li in nga tung tokah sese a hung soh uva. Kei hi, amani chu lhum lam lang ahin, hiche lamkai, thilsohna lamkai chu. Keiho hi so lam lamkai kahi. Houin a pat a hi in thum na mama kahin kei hi. Hiche lang khat na thil, khat teni thina jong chu in thum na mama ahin. Ka in han hi kikot mai soh tobang hi ahin na. Chakhat vang hi akipel in hijongle, akikot mai tobang thim ahitai. A in li na pa hin soh uva, tangtun thinglhang mi ho, lhangpi khat chu na. Ajung khat a chu, abon cha kei uva chu hung soh u jongle, lhangpi khat a mi nga mi gup vei mu a kimu na chu in li na pa chu ahin, khat teni thina in ban pa chu ahin. Chulai chu, khatvei hi ahung soh lou uva hi blank fire ahin bol uvin. Vel nga, thal chang li chang nga tobang ahin kap uvin, ahin kap chai chai uva hi, keiho, khosung mite ho chun, khosung a um tulai pau ho ti diu ham na, amaho. Amaho hin thil dang dang jeh a hi, amaho kap kap u hi dem ti ho chu kigel ahinla, ka kithal tho uvin kei hi ka ven ahile. Kot hi tamtah ka hoi hin kei hin na. Ka in umdan pa hi. In nung langa jong kot, lang kei in ma langa jong, kotpi ho um hin chu. Room langa pa ka kithal tho hon in. Ka ven ahi a le. Mi nga tobang hi ka mu tai. Hia chu. Kei le ka jinu jong, ka chanu hi, ka chanu chan nidang sang chan apha in. Akhoh chu ahi ni a le. Anu in, apangpi a le doh in ahile, athip chet jing in. Ama chu kicha mo mo. Tichun, chulanga ka hong in ka ve ka tin lamkai chu ka chiu le ka bui diu jeh chun, chulang, kot khat, kot ka hoi kit u hin, hiche lai a chun. Thil ka kigut kang cha louvin, phone ho, pipi, apoimo dih set set ho chun na, purse ho tobang ho chu ka heng lut man uvin chuchun. In nung langa chun ka chiuvin, ka kichom lha uvin, in lhanga chun ka kisel uvin. Hiti chun thal chu ahung ging mat mat, aban ban ahung ging tai na hile. Hiti chun keiho chu in lhang cha khat na kisel ka hi uvin. Kihing doh dei, ipi ti ham ti chu lunggel sang hi chi pet ta chun na. Jongle, Pathen lungset chun, ajinu koma taona mang te ka tin. Taona man ji jong chu kihe behseh lou hi na. Chi pet lunggel a chu. I umna mun jong chu ipi ti sei dam min. Ahin kap dam ti ho chu kigel nalai kit e. Jongle, chomkhat jou chun, akhat teni thina in aban chat a, alom in ahung suh ve ka tina. Hiche lai a chu ken bu hi li kei a hi in, Pa Ngamlen a hin, U Lhangseilen a hin, ka upa thipa na. Ama a, Kholanga chu Sengke lhangpia kijong ahin, hia chu. Keiho RCC hi thinglhang ahi jeh chun koima gari bu jong kinei lou ahin na. Hiche laiya chu gari bu um ahin, hia chu. In neite chun gari bu ana kisah u ahin, hia chu. Garage a chu la chu katol lut in. Kajuh lai ma hi, hia chu la chu kakoi khom jiu, kaveng uva chu. Hiche thao, hiche can bu ho, thao ho mangcha chun in chu ahin hal pan. Can bu ho chu hal masapen uvin ahin. Hichea kon chun mei ala uvin, thao ho chu ala uvin, in ho chu ahin hal pan tauvin. Kajinu koma, mei khu, in ho hal pan tai, katin hiti chun, kave uvin ahile, ti chun thal ho jong hung ding mat, hung ding mat mut in, sah langa kidonbut tona chu um tho nan hijongle, alhangpi khat na chu, eiho chun akilal ti ding ham, ahiloule, ipi ti sei ding ham, noi langa pang ho ma, akisukha mat mut kit ule. Hia chu, keiho venga chu, kikap tu jom hile chun, in ho chu hal lou mai thei, thilsoh na veng chu. Ahinla, hiche langa, noi langa duty pang ho kisukha um phat chun, khatvei hut khat na kap kal val lou chun na, lungdonbut thei tapou, hia chu. Sah langa ho chun min an gal kap mei mei vanga chu, ipi ti sei ding ham, kihonna mei mei ti ding ham. Mi chu, noi langa ho na kap ta vanga chu kap talou chu. Abana chal be na lou ding tabang mei mei chu hung hi hitan na, hia chu. In ho chu ani hal hah man u. Ai, hiti chun chomkhat pi chu. Amaho jong kisukha uvin ahi, Tangkhul ho jong. Kei in bana pang ho chun akap u hintin, hia chu akisukha jong aum uvin, athi nai ho jong samat, aphang lha jingin, lhanmol suh chu kasuh vet uvin ahile, sangkhol khat jong adalha uvin, hiti chun. Thilsoh hi akichai chai ti ding ham. Amaho in ahal uva, akum lhah lhah lhanmol suh chu. Lhanmol tou chu in jot doh le houin kipan pei pei hin na, keiho houin. Keiho pom dan chu. Lhai suh chu kisuh kai lhah le. Khosunga Kou Ngamlen chun achapa ana hol pei tai. Lungou ching ta chun kou le. Aban chun ama chu hung potdoh masapen in kisialna mun a pat na. Aban in, hiti chun keiho jong kahung potdoh uvin, ka in mun uva, in lhanga kakisialna uva kon chu kahung potdoh uvin. Hiti chun, ka in pa a kei in jong chu chang hehsa kakoi na. Hiche chu, achunga chu tarpaulin ho kathah le. Achan, thinglhang a jeh a, achan nehna lou dia chu. Hiche chu hal uvin. Ka in chu, abang chu tin ho ahi chun, tin le thingpeh in kigen ngen ahi chun. Ahal ji chu hal het lou hin tin. Ahinla, kei in chu huhdoh dan chu ni um na in hijongle. In pa a, ahal ban ho chu kaphal met uvin. Aban ban in tichun, kateni athi ding la kipum het lou, nailou hi chu. Mei kaphal uva chu na, kapotdoh lou uva chu. Ipi ti sei na, chubanga i kichatna, chubanga in ahal lhah vang uva chu, mi athi ding lam jong chu kini kipum gel phah nailou chu. Hiti chun, kei in maiya, Pa Thangminsei in jong chu, aning khat ahal uvin chu kaphal met uvin. Houin kom chatna kapalen te in mama hin chang chu. Bang hi sah lang tah a hi, kapa in chang chu kaphal met lhon in. Aban in, khosung mi naphat u hinam ti chu, VSK thei pa nahin sam in. Hoilai lai na mong mong hin go vin, anti. Cha chu, ka u teni, ka u jong chu, agi bom han chu khet vang a chu, chepat na cha changa jam lha kahisah khet. Ka phone la chi talou. Cha, hiti chun. Golang Seilen mama chu, ka u Seilen mama chu. Hiti chu, amani hi langa hi jam lha te le, ka gal kou uvin, in lhang lang chu ka gal kou uvin ahile. In don momo tapou, phone kibol la chi tapou ya chu. Langa, Vohkul langa chu, pet chun ka kum lha. Ka vet nan le, alungdam sa chu ka mu e. Achu. Sei dia, pet tapou ya chu. Ka mo ka jing u hi. Hen ti chapang ti. Gim jang gim nei mo mo he chu. Ti ta mo se ke tu kha lou he ya chu. A pho a jing lou ta chu ka upa di di chu. Min lun cha lam ni ho, lam thum ho pa he ke la le de. Ka upa di di chu piti ha. Dal lu na ga koi thei jang he lou ta chu. A ta ho kon jing na. Sa ke go bet bet ma ho um ta chu. Chelang se, in khat te ho chu a potdoh chu ke, a potdoh doh va chu ke dal lut thei lou, ahilou le. Mi athi ding kihe lou. In ho chu, hiti ho kah lah a chu. In chun, in thil khi ho, ama thina mun ma chu, in chin lai tah hi kit na le. In ho chun, in chun akah ya chun na. Tahsa chun in mel se kha hi. Lubu jong chu avei beu hi te de hei, thal chang mei mei hi te ham, vet thei chang hi lou hi, tang tang kah hi keh jing. Alhoh pal le jing hin ta chu. Ama jong chu, koi hi jong kihe lou liu a khum hi tan te chun, tahsa ho jong chu. Minlun cha khang a chun, athi in. Ama vang chu, mihem thi ta kilou, normal a na. Mihem thi mei mei dan chun aum nang, aum nang. Ka upa vang chu, nia chu lheh jeng e. Vet thei chang hi poi. Chu chu, thil hung kipat dan le, athina tah a hin chu, chu chu. Eng ile na sang hiche athusim pa hi, nang chu amun tah a um nahi in na. Athil soh umchan pa hi, nang amun a um nahi jeh a chu midang het toh chun kibang lou ding ahi in na. Ahile hiche a kona ken thudoh neo neo hi ana kidong le hen na. Hiche i galmi te tai te na. Tangkhul ho hi ahung sohdoh doh hi nang hin namu jing ahi in na. Nalunggel hi ipi um am kati chu na. Aumdan chu, pun ding nati ham, ahilou le nathangtom nan pa chu kati hi na. Chulai kikah chu, hiche lai pet dinmun a nalunggel pa chu pasal khat hina chu ipi nagel am? Hiche ho tabang ho hi kituh kha behseh hi nai la. Ipi ti ham, lung jong chu ti jong cha dan tamai lou la, ipi ti ham. Lunggel ji jong cha kium pon na. Keima mo, thusei behseh jong kahi pon na. Ajong le, kalunggel jong chu, tuni dung tah a hin asuhsah jong kium behseh thei pon na. Jong le, thangtom na vang chu kinei mong mong e. Ahinla, akithangtom mi tia vang chu, themkhat kimena, ilhanga ni um nalai ding kidel thei jong ahilou jeh chun na. Abol ji jong, machang chu suhsah chu akihe chom poi. Hiche chu, ipi ham, khosung khat na, adeh a nang dinga na upa ngel hi in na. Apet lunggel a chu iti jong jam le, nati jong jam mai thei hi in na. Ahile tuhin abana doh nom chu hile, in jat mong mong hi ahal hah um na. Nang het dan. In hi gup ma hi na. Gup. Houin a pat a, houin noi chat a, akal lou, akal lou teni puma vang chu gate ho ti ding ahi. Akal mong mong lah thei hilou a vutvam kisu hel hi in gup ma hi. Le na lun chi, na sang hiche thilsoh ahi, nang dinga na u teni, ani a chu na u te tho ahi in na. Ahile hiche teni hi athi hi aumdan chu postmortem a chi, chin toh kakihouna chun postmortem ho jong hi dei banga kibol thei lou, ahilou ahile chun, alung jong hi mun chom a pudoh thei lou ding ti tabang khat hi ama jong ana sei in. Achu ama chu ahile amun a um lou ahi in na. Nang chu amun a um nahin, chulai kikah chu ipi ti ham sang? Khu chulang khu gam umdan mong mong khu, ikiheina jouse khu, Tangkhul gam jot pana ding ngan hi bang la. Na puh thei lou mong mong diu ahi ti ho vang chu sei puh, asei lou mai thei u hin hijong le. Ipuhna ding jouse jong ho gam ahi chun na. Pai um lou ahi jeng in. EKCO hon jong, muntin a chun KSO hon jong adot uvin. Thupi pen a sei u chu ahile, amaho thingnoi mi lang hon nan puh pei uva, boina nato le police ho chu agih dan u ahi na. Nangmon mo nakipuh diu ahi ti chu asei uve ti. Hia chu, kholanga gamla ibu ve postmortem nabol uve tina chu. Kongkan chu Tangkhul khu kipa masapen ahin, Lakhan chu, eimi khu last pen ahin na. Ache kal, Kongkan a chu, sepai tou ahin, Assam Rifle outpost na. Hiche alhang che khat na chu lam a, asei dan u chu lam koma, postmortem jong chu thudol a jong abol talou chu. Hiche meichang a kikha mong mong ahi ti ho tabang bep chu na. He. Ipi ti sei dan, eiho lungheina bep. Ti dinga chu, kabol nau ahi ti tabang dinga khu, Chassad langa kipuh thei lou man a chun na. Ahin vet lhah mei mei uva, thal chang lut mong mong ahi ti ho tabang vet het na chun bol uva. Jan mama in nu pu ahi in, Chuti lou ahile chun, Kamjong a chu hospital ham khat a chu postmortem hoi diu a bol diu. Ajing nikho le hin Kangpokpi lang chu la hithei lou hin. Phaikok langa hi ahin poh lhau le, Phaikok a kona hi eima hon hiche lang kol lang lampi a hin poh a. Moreh lang ham khat, Martyr Park ho, Martyr Cemetery ho na. Chua khat a hi, vui ding, ani kiu hi a chu. Hiche ho um thei lou phat na chu, Khultup mama hin le poh uva. Ajing nikho chu kana vui lou. Tua hiche thilsoh pa hi ipi ham, eina mu a dinga hi ipi ham iti ahile hin, mi ni nuisat dan a kilang in na. Ahile hiche lai a hi tua nang het dan a hi, tulai pao ho hi na, mi jat tabang um a nahet nam? Hiche thilsoh ni tah a hi, Seikham jong hilou, section khat bou jong hin na. So, detail chet chet ho chu kisei a le chun na, min mai lam a jong pansahna nei thei. Acha. Chomcha khat vang chu, ani mu hin. Hiche na kikah a chu, sahlang le noilang. Fencing kikai lou hi chun na, sahlang le noilang lampi ting ding a hin half half ma kihop kit un lai. Upai um lou hin na. Noilang a ho ma akisukha um kit un lai. Noilang chu ahung suna pipi nu hin cha chu apun va mu hin le chun na. Ai ta kikap tu thei ding mo jong amei kha diu hi. Sahlang a ho chun ahin gal kap mei meu hi tan na. Noilang a mi thum mi li bep chun na. Mi ni mi thum bep chun. Ale thu mei mei, thangtom ho sana ale thu mei mei hi a. Ipi bol ko kham hi le chu. Heti chu. Ina, hiche chu ipi ham tile, gal nei khat akihi a chun na. Eiho lang jong chu um dan chu hicha cheng pam chu um ding lom chu tahsan ahi na. Le tu hin sang hiche, nang dinga na u teni hi, athi a hi, um dan chu ipi, akivuina program pa hi na. Nang amun a, akhola um khat nahi a chu ipi ti navui um, jan a navui um, ahilou a ipi ti um chulai, akivuina program kah chu na, nasei thei dem? Ajing nikho hin go nasatah in aju kit in na. Panglou hile na ju kit tan le, ahinla khovel a sopi u le nao te ho, mi hin del vu uvin hiche chun. Tarpaulin a ki asong uvin sahlang a gamgi mun a hin. Alhan mo lai jong hin kavui ta hi ve. Amani hi gam le nam a dinga thi tabang ahi chun haosa pan lou na. Sahlang a apa kivuina kom mama na. Park, Martyr Park ding lom lom ahi lou vang chun na. Gam le nam a ding khosung min a thi khat ahi chun. Sahlang, kona lang a kavui uvin, chutin. Tarpaulin ho asong uvin, tichun apu ahin lai um, tichun, nilhah lang, pung khat pung ni lang chun kavui doh thei pen, pet pen e. Nge na, hiche chu, ajeh chu, athi um phat na chu, avui chu um tei ding hi na, hiche program kah chu iga doh hin tin tu hin, nangin hiche khosunga hi toh mun ahilou ahile, ipi toh lang ipi natoh am? Kei chu, Kotu a, houbung langa chu houbung secretary kahi in na. Minlun, Pa Minlun chu houbung head deacon ahi in. Chule, ka u Minthang chu, chowkidar teni hi dammo jeh a, Moreh langa meilha chu hung kijen phat uva hi na. Kijen da hung potdoh han phat na hi. Ka palen teni mama hi. Amani hung potdoh phat na hi. Meilha akichai kon lang mama hi, ama chu chowkidar dinga kalhen doh kit. Na houbung sunga dinga na. Thakhat jong atoh man behseh lou. Kei chu la houbung secretary ken. Minlun chu head deacon. Nge na tua nang houbung secretary khat nahi nan, hiche an jan nan sei Minlun nati, Let Minlun na, hilou ham na. Let Minlun hi, nang het doh lai hi, um dan hi, ipi ti sei da, akisukha na, akisukha dan iti le, WhatsApp a kimu a, chuma akhup langa imu hin na. Chuteng le, ipi a nang na upa chu le, ipi ham, mei kah van tabanga chu kimu hin na. Ahile amani hi, um dan chu alheina kikap ham, ahilou le ipi ti ham, ti ho hi nangin hetna sei thei dem? Hiche amun a namu dungjui a chu na. Achop pet ham, alhei pet ham, ahilou le akisel pet ham, ti kah khu na. Hilai kikah chu. In um dan hi, anung lang a hi khotcha ti le han na. Thinglhang in chu khotcha um hin. Thinglhang in chu khangphei jong um hin na. Khangphei jong chu, khangphei kot jong chu jona kibol ahi in. Amani hi room langa gih han, hei khangphei a gih han, chat vang chu kahepon chini jan ha hin na. Room langa chu gih te hen ding ahi in, room langa chu kotcha khat um ahi in. Room lang chu ahung potdoh a, khangphei langa, helang lang hile kichom lha thei tho ahin na. Amani lah a Minlun hi ka gel dan a hi kotcha hi chom lha a, chomkhat hi vohkul noi langa phah man tho chu. Vohkul noi langa thi thang deh hin na. Hiche ama hi aga lhei a, chomkhat alhei jou a khu, Tangkhul ho khu, kho langa ni um jong um nalai te ding chu. Kho langa potdoh a vang a chu. Hiche langa khun amu phat a hi hung kile pei a hi. Phalsam tah hen kap mu hile kilom in na. Cha thi thang deh hin, chomkhat hi kivei hi. Kipei den hin. Thi hi thang deh jing hi. Cha hi video jong kala in kin na nung ma chu. Alung hua hin kithol le dam kati lam khat lam ni ho hin na. Hung kiphei thal dan in aum in, cha chu akhup a ani thi in. Cha keima hisap dan a khu. Alung hua hung kithol na hi cartridge soi jong um u chu Tangkhul ho hi. Cartridge MTK jong tamtah phang chu. Civil mi jong jao e ti chu aphot chen na hi chu. Thingnoi ho lah a chu na. Agam he, kholanga thing la, ahilou le nel la na. Kholanga khu Tangkhul ho khu gam bah hat min tin. Hei so mama chu na hin pui jong hi mei thei hin na. Na. Akitholna khu, suhto tabanga khu, angaisih tah khu kap leu hi dam kati sa. To sa. La chan ni thi ta in. Ka upa hi, ahi a le, ama hi, thei man hi in ti. Khangphei window a, ajona kot kisem ahin. Chian hona hi, akal in suna, ahin kal lha a na. Khangphei kot ahin kal lha a. Ahung kum lha kona khu, ahin kap mu mei thei ta chu. Anoi a chu le dan khu na. Kap lha tho jong mei thei hi te. Ahi cha chu anoi a chu. Athal nga langa um a mei na ni kap jing. Ama hi thina mun a hi, mei ahal pei pei jing dan u chu na in hi na. Ahile, tua hi, hiche lang, Kamjong ahilou ahile, Kultu lang lhang hi kihung kache kha poi na. Hiche lang lhang mong mong hi, eimi khu hi khu jat um a, ahilou ahile, akimvel a hi ho, igalmi teu tai ti na. Amaho khu ipi ti um kimai chi, athu chilai kikah chu, ahelou jong um thei hin na chi ave ho hi. Hia chu eimi khu jat um a, eiho khu jat um a, chu kiting la amaho khu ipi ti aum kimvel hon. Hiche kah chu hin sei ti mo. Ajat chat vang chu, akisim lou a le chun in, kia ta lou ding. Nomtah in sim, nomtah in sim in lang na hin sim ta. Gampal lang na. Gampal, Haijang, Pungtha, Maokot, Mullin kiti ho chu, Litan kihal jou a, akou doh tho hitan na. Lhang lamkai hon na. Akou doh tho hitan, amaho chu hung doh uvin Chasat ahilou le Phaikoh. Ahilou le Mubai doh la. Hiti chun, umna thei thei a um tauvin na, hung pei thei a hung pei uvin, Moreh Lamka lang ahilou langa hung pei thei a hung uvin. Ala, ahi chu chu hung a hin na. Khoikai chu hi a le chomkhat jou pia. Thusoh jong imu ding hin na. Amaho chu khu va, pumpi a, kithol doh ahi ta le. Kihang hi ahi a le, Chasat kom ahi na mo jong. Chasat nung bia thei thei bia tauvin, tuchan gei nung mu uvin. Chasat, amaho lang chu lhang chom jep kahi ta chu. Kihang la Khoikai chu hiti le, Chasat kom ahi a na. Maokot lhang lang chu ahile, achom beh kahi hin Nampan gal lang jong kiti in na. Amaho chu lhang chom beh ahin. Hiche kah lang chu Tangkhul khu in khen jou keu bou chu. Tangkhul khu jong chu aneo them um kit lou na. In 100 chang, 80, 90 chang na. Hiche ho ngen khun hi kit ahi. Eimi khu chu themcha cha kicheng in. Noi lang lhang hi ahile, Chasat a pat a hung la Khongkan a kipa in Khongkan a pat a chu Lakhan hung hin, Lakhan, Phaimol, Aisi, Kultu, Molvailu. Keiho, Phaigam a keiho khu sese chu, khu li ha. Hiche sese chu, kilungthup tu tabang a kha na. Ahi ta khu, abeh a cheng kahi uvin. Langkhat a Molnoi chu ahi na. Gamgi international border in ikhen vang uva chu na. Keiho khu kinai cha kahi kit. Kalang Chassad lang ho sang chu kinai lou kit ni lang. Keiho, tunga sese sa bia chiang kahi. Chassad le Koikai le Pihang chu chom ahi. Makot Lhang lang, Molin lang ho chu chom ahi kit. Ai da ho chiang. Henge, hiche hi, tua hi, tuchung igal uva kichehna thei khop set chu ahitan na. Ahi chu kho tamtah sem a, in lhom cha cha sem hi, chen hi phachom lou hel in a. Ahi chun, kho khat kini hen lang, asunga chun, in 200, 300 kicheng hen lang hile, ipi ham, tulai pao ngai lou chu na. Ahi mo chu kisukhom a le, kilhingsa jing in na. A chu, akho a itam uva, a in tam lou hin na. Hiche pa hi kihu jou lou chu. Ahile tua, hilang lhanga dinga na, eiho kho ti tai ti na, eimi ho kho a la dinga, in tampen ijat hin tam? A in chu, atam a tam thei tho na chu. Eiho kichu hat te hi, vai na. Molvailup bang chu 2007, 5, 6, 7 la anung keiho school kani kai uve. Na chala chun 50, 60 ho ni sing mo chu. IC jong chu 50, 50, 60 chang ni ding chu. Abana lhakhan ho jong chu nikum kum masa lang tah a chu 30 val cheng ho chu. 30 val chang. Khaimol jong chu 20 val, Khultuh jong chu 20 kival ahi na. Hiti chu ahi in. Akholhing pen vang chu, tu le tua jong in jong chu tam tho nalai chu Molvailup hi vang, mi vang hi um behseh talou in. Ahi dia, Meitei gal hung hile. Meitei gal a masanga Christmas le, akho beh a hung mang thei ho chu hung mang thei talou na. Alanga Kangpokpi lang pia kivel le, Moreh lang pia kivel le. Hiti ho jeh a chu, mi hi akop tu ho chu kop tu talou, amun mun uva na. Permanent tama um tau. Abana, eiho Tangkhul gal ti dan, Litan hung kihal jou a jong hi mi hi apot to hung tam kit chu. Ya hi, mi athem them a kitol kitol a le. Tu le tua, thilsoh ni lung tah a chu keiho khon chun lhom tah beh kahi tauve na. Sei ding a jachat um diu ahi tai. Jachat ngailu dihset kiti le le. Kholanga ho chun keihon kangailut lou nahi sa ho ti kit mai thei uvin. Hita chu. Themcha khat chu. Kium tah beh ahi tai. Na, Sangthua hi nang tua hi Moreh a um nahi in na. Ahile, hiche date 11 na, hiche Kultuh kihal nia chu amun a um nahin, ipi ti nahung ham ilanga hi? Ahile, ipi Kol langa pat a nahung ham, Phai langa pat a nahin bel ham, ti ho. Kol langa pat a kahung hi 18 ni ham, 11 ti ni thilsoh ahi na. Hiche langa, ka upa kin chaina ho jong hi, sem le tiuvin, hia chu. Ana la in 29 ham khat in kabol doh na la uvin na. Ahinla, ka u te chun, kholanga khu keini u cha tah beh chu um kei ta chu. Ithem khat seina lou a chun na. Sopi sanggam ngan chu kihi jong le. Keiho insunga dia chu, kapa len te ho um talou na. Kapa len chate ho jong, akin chon ho jong. Moreh lang lam kalang gei gam ta. Keini u cha tah beh chu. Keiho insung, sung peng khat a dinga chu. Keini u cha tah beh chu ka um ahi tai. Hiche langa atah pen pa Houlingphai, hiche lai mun a um pa jong. Hilanga um ahi tai a chu. Ama kin chaina ho jong chu bol dinga chu. Kahung kum lha ahi. Kei gari jong chu kah lha phat na chu. Minlun, het di kan pa gari. Ajinu hiche langa chate school kaisa ahi a chu na. A gari behseh in tol lut pi thei ding ham ati chu. Tia chu ama gari chu kahin tol a. Kahung ahi. Henge hiche, inam mipi ho hin, hiche Kultuh a kihal tai hin, akiti ahile chun, akihet thu ahi in na. Tua nang amun a na um a, athilsoh umchan pa nahin sei le, tuna Golui Muchi a nave ho hin ahet bep ding ahi in na. Tuna achaina lang thim a ding ahi. Hiche lai thilsoh toh kitoh a chu na. Inam mipi koma itobang nasei nom? Aman chu ilhahsam nau hin, ahilou le kholang lhang umdan hi in, kholang lhang kiveng jou nante, ipi ti ham ti lai kikah chu. A incident kiti le, amun a um khat nahi jeh a chun na, nam mipi koma hi ipi nasei nom kati hi na. Hichun nangma mun ahi tan na, nalunggel khat in sei un na. Hiche lamkai a vang chu lunggel vang chu, ipi ti sei dam, inam sung u hi, igel jouse hi. Min aseina lang lang a hi dih jou kei kit ahi na. Kei jong hi, lhang le nam le, ahilou le kho ngailu loi kai, ngailu loi kiti le, keiho chun ka ngailut lou ham ti jong mai thei hin na. Jong le, keima kana kigel a hi, Facebook ahilou le WhatsApp lah dong status ho ngel a hi mi ajam ahilou le apotdoh kho dalha ti ho hi kamu ji ding a le, aha dem loi kai chu. Ka kigel a chu, ibola min idel lou lai kijam dam na ti khat chu ka pam ahi. Kei le ka upa chu, ahilou le min lut ho ngel jong chu, ahi ti chu kipam ahi. Hia chu mi lhom lheh jong le, ahi thei chan a, ikhoa thilsoh khat um tah a na pan ding ahi ti hi ka lunggel khat ahi. Hia chu kipang ahi in. Mi akicho ho jong aha dem loi a kipang hi chu. Ajam ti da ha. Hiti ho. Hia chu akipan, inam sung u hi ipi ti sei da ha. Mun bit lai iha hol behseh uvin na. Tichun keiho lang bang chu hung kidalha, hung kidalha, tua kho kichai tahbeh ding aum ta chu. Grouping sem u te kiti jong le la, masang banga pa, in 50, 60 chang ni cheng ho, in nga in gup bep ho chu kisukhom jong le. In 40, in 50 kho khat jong kisemdoh talou ding chu. Hia chu, munpi a hi thenthina i kithet sang u hin keima gel thinglhang a hin khopi ho hi kisem thei henlang na. Aban le, hicha chun, eimaho kitoudel thei le chun pha ding hin ahinla. Hiche kah lah chun, asuboi ti da ha. Haosa ho chu koima khocha ga ga pan nom kit lou chu na. Hiti ho jeh a hi hung hah lele ji hin. Ahinla, kei lunggel jong chu koima jong la pon tin na jong le. Munpi lah lah, thil, mun dang dang, model a idol sang hin keima gel ahi le na. I gam pumpi u khu, keima jong kana gel a chu. I khu abui tah a jong le na. Mualvailup ham, IC ham khat. Ahilou le, Lhakhan ham khat hi jong le. Agam alung chu, mo da kidalhah sang chun na. Grouping ham khat kisem hen na. Hicha chun, khopi kisu hen na. Agam, tulai gari khang ahi tan na. Kho neopi na chu gari four wheeler na. Um ahi tan hia chu. I gam chu gal neh thei ta chu, i hun ho kigal bol thei ta chu. Hitabang lunggel khu kinei thei cheh le pha ding ahin. Ahinla, hiche sang chun agam alung dalha nom mi tam ji uvin na. Hiti ho jeh a chu, vai khonung keh a, aum nalai themcha cha chun, grouping kibol le ma, khopi alhin jou lou ding jeh ahi na. Hiti ho jeh a hi, lungthaset um ji ahi na. Hiti tabang chun, masang chun, CoTU bang chu, CoTU ahina pan jou talou a le mun khat a na, kisukhom hen na. Hitabang lunggel vang khu, nam mipi te ho hin na, agam alung, alhang pumpi mo da dalhah sang chun, na khat a kisukhom thei ni chu la supai a kana gel hin. Hichang khu sohdoh thei lou ding dinmun a kamu thim ta chu. Hiti sei dan mi na len man tin na. Agam lhang dinmun u khu ha dal behseh. Hei nge na, hiche chu tua hi i boinau hiche chu hi na sang na. Haosa khat in chun gambeh khat nei a, chun mi khocha ga ga lut nom talou hin na. Ama chu king hi ding, lengpa hi ding, mi koi ding ti tan. Ahivanga chu, ami chu tam kit lou chu na. Hiche hi chu i society boina pen. Hia chu, tuin sei ji uvin na. Keihon, haosa gampi ti ka huhdam ti jong mi um chu. Nangin na sei jong na dih ding, kei kisong le dih dih chu. Na, ahi chu, ani, agam chu, haosa pa hi chu. Na, anom mai le i pe ro. Te hiche culture khat hi i nei pau hi. Ipi ham gam ngailutna lhasam le dan a gam chu na. Hia chu, tuna hi, sopipa Sasang toh kihoulimna uva hi. I ladoh nom u chu ipi ham itile. Kho tamtah sema, in lhom chacha nei hi, tu hi aphat ahi tapoi tina hi na sang na. Hia chu, lhang khat na hi, kho khat nei ding, hichea chu in 1000 cheng tau tina. Kho tai le chun, koi kingai che ding na. Eimo le mo kitheh tu ding chu la na. Ale, lekha thim khat ni chu, thim mo hil thei chu. Thing bol thei khat ni chu, in asa chu. Kho tai ei kitheh tu, ei kitheh tu ahi le na. Ipui pan sei chu la na. Ngan atam a thi pin, hin atam a hin pi chu la na. Eiho hi tam hin hi kibol jou lou chu. Hichepa hi ilhahsamna factor lentah tah khat in akimu in, hichepa chu nangin nahin seipa chu kei jong kahin seibe ahi na. Tuna achaina pen a dingin, tunia hi ikihoulimna hi na. Kei jong thudoh kahin nei ahin na. Ahinla, ken nangin nasei nom pa chu kadoh kha lou mai thei chu na. Ahivang hiche hin dong le tia hi nasei nom tantan ipi um thei chu na. Um kha le hin sei lang na. Hiche chun phun kha na sei hite o sa. Hiche langkai kibol kha lou hi jeh in na, lunggel masa kanei poi. Vang le, keima mama hi kiti, min lun chu Ham langa kipi in tin. Houbung sunga katoh khomna sunga na. Ama chu Ham lang, Ham nom in te kei Ham behseh louna kong lang jih lut ding. Jih lut ding. Bol lang ding ho hi. Kitup selsel a bol ding ho hi. Kasei lang vang hi, lunggel lang hi kalhasam deh jing in na. Tu jong hin, atum beh a seinom jong chu kanei ding hi, nangin nin doh doh ho kal. Henge, tunia hi ipi ham. Che, nasei doh lou vang a hi, nasei nom tamtah um ding chu na. Nagel, ahivang nasei doh lou tamtah um ding chu na. Kahet thim in. Ahi chu mi jouse sei thei kihipoi na. Mi jouse chu ajih thei kihipoi na. Tuna hinla, athupi pen a chu, nangma in, hitobanga kultuh khopi a na. Nahin tu nasei pa chu mantam pen hin na. Hiche a kona chu, tuna nam mipite ho hin, Pa Sasang toh ikihouna uva hi, iladoh nom pen u chu adang ahipoi. Igam u hi 90s khang a hi, ina kidou uva chun, gam tamtah idalhah u ta chu, hiche chu kiching kit nailou chu. Na, ale tua jong idalhah be kit diu hi. Ale ithi be kit nalai diu hi. Hiche kalval a hi chih ni ding lampi um talou chu na sang na. Hiche kalval a hi chih ding ihol uva le inam u kichai ding ta chu. Mi hin nasei chu. Khatvei suhkhel chu ipi ham. Jilkung oja ahi kiti chu. Eiho hin isuhkhel pai oja nei thei lou chu. Hia chu 90, 93, 94 ti gal a chu kholang lhang tamtah ina kidalhah chu. Tua hi inung lah gam u na. Tua jong chu hiche lang Chassad lhang chu idalhah uva le. Iti khang le kinung mu talou ding chu la na. Hiche dinmun ahi jeh a chu. Tunia hi, nam kangailu ti ho, ahilou le, nam sepai kahi ti ho, nam volunteer kahi ti ho hi, phatah cha lungthim igel lou ngai tai ti pa hi, tuni kihoulimna chomcha achaina pen a, agei hena inei nom u chu hin hin tin, kipa min a sang tuna nangin, naphat mantam tah nahin pe, ikihoulim a, ichai thei jeh in nang chunga kipa thu kasei in na. Pathen in phatthei naboh in tin, nalungthim jong hi ipi ham, incident nagatoh jeh a chu ipi ham, nalunggel jong hi um thei lou nalai mai thei hin na. Ahi jongle, naphat neipeh jeh in, avel in nachunga kipa thu kasei o. Tunia hiche Golui Muchi YouTube channel a hi, hitobanga hi, inam genthei nau, incident atahtah fact pa hi, kihol a, kihoupi a, hiche a kona hi ipi step ilah thei ham ti pa hi, kisei nom ji hi. Hia chu tunia hiche Golui Muchi ana ve ho jousen, avet meimei hilouva, ken ipi kabol thei ham, ken koi chu kahil thei ham ti pa hi, eima umna cheh uva hi pan ilah diu ahi ti pa hi, achaina pen a sei uvin tin, apat apat a achaina chan nave ho jouse chunga kipa thu kasei in, akit episode isem uva, kimuto kit kahse uvin, i umkhomna cheh uva Pathen in damna eipe tauhen, kakipah e, masang na, kipa me a.